E' un pazzo, saluto a tutti ragazzi, sono pazzo di sviluppo in questa nuovissima series Penso che sia una delle più divertenti perchè praticamente è una compilation di funny moments Cioè io gioco a fibra ragazzi, faccio qualche partita e metto le parti più belle Quindi tipo una compilation di mia arrabbiatura perchè sto gioco mi fa sembrare arrabbiata Ovviamente supportatela, visto il primo video, lasciate almeno 1500 like Secondo me merita un botto Come hashtag king perchè questa serie la chiamano il king dei pazzi Perchè sono pazzo, perchè sono bis, perchè sono pazzo bis Si nasce pazzi e si muore bis ragazzi Quindi adesso inizieremo Division Rivals E questa è la mia squadretta Che alla fine non è niente di che Vabbè me l'ho trovato in un pacchetto che Alice all'inizio del gioco Songs Ragazzi giochiamo online e vediamo un po' la nostra prima battita di oggi Oh E quelli bella ragazzi, l'ingad attaccante addirittura FC pane Ah se volete potete aggiungermi sulla play Fattoni pazzi con la FC pane Io sono qui con la maglia foxy Perché si No subito Subito Che difesa Rialzati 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 Nooo Stongs Volevi farmi contro la cacchetta ma non me lo fai Fai a te Guarda come corre questo Mares Ciao Mares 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 Superman in botta Ciao superman in botta Oh E' oi C'è io non voglio parlare Ce la regalo Dico scusa che se te lo vada Adesso te la vi do Ok ci sta Ci sta Stazione mi piace Mi do sta zitto a commentare le azioni che faccio Che ogni volta che parlo la vedo Not songs Songs invece adesso Not songs più Oh non devo parlare Vai è finita È finita È finita Che cavolo d'azione ho fatto Cioè che ho pagato Non ci credo Ok Mi piace stazione Mi piace Da qui Uuuu Poi ci sono anche io Beccati questo cattivino giallo Bello Isì Un garzello Mamma mia Mamma mia Mamma mia Io sono già un primo di vittoria Un bel un brumino Mmm Isì Colpo di testa Di chi è Di chi è Uuuu Chi ha segnato qui ragazzi Il nostro Socrates Facile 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 Ula le la la lì Due a zero Vai a casa qui Talla per favore Perché ti sto Umiliando Vabbè Umiliando no Perché no Due a zero Facile Vai mo Vamos Vamos Mi sono svegliato Frisev Il nemico di Goku Tiiiiiii Eh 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 Arpideo Ma come stai facendo Ma hai preso l'arpide al giochi Con i punti delle merendine Bello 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 Eeeh Arpideo Oh Madonna che faraccio Mi aveva partito Calcio spettacolo Perché ballo Perché ballo Ragazzi Pazzo Vi stai Stiamo sentendo il profumino Di vittoria Proprio Ula la Pucchi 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 va Che giocata Che giocata Oh Ma che ho Che ho fatto Che ho fatto Che ho fatto OI OI GOOOOOOL NASO Pazzo Piss Mamma mia Non ci credo 3 a 0 Te palletti Ti ho messo Per te Stonks Colpo di testa Muah 3 a 0 A casa Come prima All'inizio dei video Stava a farmi 10.000 tv Adesso Stai domandato Devo smettere di parlare Ragazzi Che ogni volta Che parlo Succede il contrario Se ne va Freezer Un po' è fortissimo Sto giocatore Ragazzi Non costa tanto E' fortissimo La compiate Se avete un po' di crediti Mi piace Fischiare Mi piace Fischio Ragazzi Mi piace Ui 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 Uuuh Ma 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 Lo so Massacrando Questo avversario Ragazzi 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 E' meglio che andate A giocabiliado Ecco E' questo Corso Bito Ecco I partiti I mondoni I partiti I mondoni Lo sapevo Succede Semi così Semi così Succede Semi così Succede Semi La fine Si scordano Come si gioca Chi è Tyson Chi è Oh Da quando Mike Tyson Gioca a calcio Da quando S qua S qua S E' da due Eccole Ecco lo sapevo Ma che cavolo hai fatto Non hai fatto niente Alla fine Lo sapevo E' finita E' finita E' finita E' finita Invece no E' finita Questa volta Uuuuh Sono più questo Di attaccare Forza E' partita L'azione E' partita Non sto capendo niente Non sto capendo niente Bello Bellissimo Ma to' Stavo facendo un altro Ma che comunque difendo bene Ma come difendo bene Ma come difendo Difendo Bene Oltretto Dovessimo Di a due Ok Guarda La bandierina Ok Bello Dai che è finita Dai che è finita Fanno un altro Dai bravo Viene ragazzi Ultimo anno Ma abbiamo vinto la partita Sono contentissimo Sono contentissimo Poi ci siamo addomendati Alla fine Ma Ma Quanti a due Quanti a due Quanti io mi inchino Questo talento Io mi inchino Io mi inchino Ragazzi Io mi inchino A penna al digno Che fa mutoline Tutti quanti Ci hanno creduto Fino alla fine Ma Pazzo Vince Vince Quattro a due Fisca il video Fisca E finisce così Mamma mia Mamma mia E si va avanti E si va avanti Adesso E si va avanti E ci godo Wow Viva Viva tira Adesso Ti fai di farne subito Un art Carichissimo Una Squadra Striana Un po' di squadra tedesca Un po' di squadra spagnola Un po' di squadra Olandese Un miscuio Praticamente Ho messo Il register out Ma certo che si Io mica mi dimentico Queste cose Wow Subito Adesso minuto Il gol No gol Tiro in botta Buonissimo Bello Madonna Qui Vai lì in gatto Che ci credo in te Eh Rosso eh Ah niente Ok Da basso eh Bello Dov'è passata Ok No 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 Stai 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 E E Che successe Calma che amare Calma Calma Bella Votì Una delizia E Oddio Mi Oddio E C'è il cavolo 10.000 Mi ha fatto 10.000 Mi ha fatto E 10.000 E lo fermo E lo fermo E questi andranno sempre avanti Andranno sempre avanti E vanno sempre Avanti Che cavolo Non va bene Ragazzi Voglio subito il pareggio Che sennò qua non ci capiamo Questo muro si sta sentendo forte Perché mi ha fatto gol Ma non ci posso credere Ma Ma C'è Ecco E' guarda Ronaldinho E' guarda Ronaldinho E' guarda Ronaldinho E' guarda Ronaldinho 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 A far ste fine C'è 12 In un secondo Ma che cavolo Ok Guarda tu Oh Ma tu Ma guarda tu Ma chi è questo Ma chi è Meno male Meno male Non c'è Ma stai Una zanzaria Ora sono state Zanzaria A ottobre Marco 2 Ma guarda tu Mi sta pizzicando La mano Proprio al dito Ma mi sta pizzicando Ma che cavolo è Mi sta pizzicando Tutto Ma che cavolo Aiuto Da qui Ma do Stavo risultato Stavo risultato Non ci credo Che si è mangiato Vado qui Uuuu Mamma mia Mi piace Mi piace Mi piace Vai Vai Sto stutando Uff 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 Calma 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 Ok Giochiamoci Bene Ecco Questo mi piace Mi piace Mi piace Non fischiava Il video Cosa E sto vedendo Che la vita è giusta Ragazzi Ricordatevelo Ricordatevelo Che la vita è giusta Ah Ok All'altra parte Che squadra Che squadra Ciao Io sape Che squadra c'ho Ragazzi Stato l'inzietto Che mi sta pizzicando Mamma mia Ciao Sì Bello Oddio Come l'ha fatta Apparente Non lo sa Manco lui Sì Vai Ma guarda Tu Guarda Tu Oggi Da qui Ci piovo Ecco Non ci vedo Vado Ma la pasta vicino Ok Bello Da qui Madonna Di più concreti Che Possiamo fare anche 50 divi Ma il risultato è sempre quello Non stiamo facendo niente Ok Eccomi qua Eccomi qua Eccomi qua Mamma mia Mamma mia Mamma mia Ragazzi Venti minuti Venti minuti Forza Ma guarda Ma guarda Ma che ci hanno dato a questo Ramomila Per farlo andare così veloce Ma che ci hanno dato a questo Oh Vanti Che sta difendendo bene Questo è il problema Dai Guarda Oh Che sfiga Oggi Oh Bello Bello Vai Mannaggia Bello Schifo Sì Vallo Con due piedi È finita È finita È finita Fuori gioco Al video Facciamo andare a guerra Ragazzi In prestito Nel angol mio L'ho visto Il Kun Il Kun Da qui Il Kun Mi sta facendo casare Il Kun Ancora lui Il Kun Stato solo Non può fare niente Fallo Mannaggia No L'ultimo No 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 È finita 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 Hanno chiuso nel migliore dei modi Una ripartenza da manuale Veloce, rapido, letale Contropiede perfetto Gara che sta per finire E a quanto pare C'è una distanza insormontabile Mamma mia ragazzi Niente Ancora qua io C'è riuscito a far vingere la battita Abito di prego fischio Fischio 3-0 Immeritatissimo Oggi è una giornata triste Perché non ci posso credere 19 divino in botta 0 gol 2-6 divino È un gioco Si vince e si perde Per meglio che se si vince Ho lottato per questo risultato Non manco un gol Hanno fatto questi giocatori Io li manderei tutti Li manderei tutti A cambiare sport Perché non fa per loro Io non ci credo Non ci credo Ma come si fa 50 divino in botta Mentre in gol Ma Basta Ragazzi Io mi distorcio Mi distorcio Da tutto questo Da questa ultima battita Ho giocato Scatterei Tutta la squadra Scatterei E mi farei un'altra squadra Su fifa Basta ragazzi Basta Sono deluso Da pazzi Se tutto Like Commenti Iscriviti al canale Condividete Tutto quello volete Ci do Un prossimo video Spaccherei Fifa 20 Spaccherei Non so veramente che fare Io me ne vado Me ne vado Perché questo Non è un gioco È una giungla È una giungla È una giungla Grazie a tutti